Sayın Bakanım, bizler Orman Genel Müdürlüğü taşra birimlerinde hizmet alımı işlerinde çalışan orman mühendisleriyiz. Elbette ki hepimizin ortak amacı işletme şefi unvanıyla mesleğimizi yapmaktır. Sizlerin de bizler gibi düşündüğünü ve bizler için elinden gelen gayreti gösterdiğinizi biliyoruz. Mesleğimizi yapmamızda sağlamış olduğunuz bu iş imkanlarından ve bizlere gösterdiğiniz güvenden dolayı teşekkür ediyorum. Üreten ve koruyan orman mühendisleri bütçeye yük değil, güçtür. Bize mesleği öğreten, sevdiren ve aynı zamanda hizmet alımıyla mesleğe kazandıran Orman Genel Müdürlüğümüze teşekkür ederim. Bizlerin çalıştırılmasına, mühendislik disiplininin tüm ormancılık faaliyetlerine ulaştırılmasına vesile olan tüm Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatı'na teşekkür ederim. Kavgacı değil, uzlaştırmacı bir anlayışla bizlerin istihdamını arttıran Orman Mühendisleri Odası yeni yönetimi ve başkanına teşekkür ederim. Geleceğe dair bir plan yapamıyor ve aydınlık bakamıyorken bu imkanı sağlayan Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatı'na sonsuz teşekkür ederim. Bizler büyük emeklerle eğitim görmüş mühendisleriz. Danışmanlık hizmeti ile kendi mesleğimi icra etmemi sağlayan Orman Mühendisleri Odası yönetimi ve başkanına teşekkür eder, kadrolu birer mühendis olarak görevimize devam etmek isteriz. Hepimizin ortak gayesi, amacı tabii ki de mesleğimizi işletme şefi olarak devam ettirmektir. Bizlere sağlamış olduğunuz bu iş imkanından dolayı bütün Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatı'na teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Bize verdiği desteklerden dolayı Orman Mühendisleri Odası Yeni Yönetim Kurulu'na ve Başkanı Hasan Türk Yılmaz'a teşekkür ederiz. Ormanlarımız atalarımızın bizlere bir mirası, gelecek nesillere bir emanetidir. Bu emanetin korunup, geliştirilip yetiştirilmesinde bizlere vesile olan tüm Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatı'na teşekkür ederim. Vermiş olduğu desteklerden dolayı Orman Mühendisleri Odası'na ve Başkan Hasan Türk Yılmaz Bey'e teşekkür ederiz. Hizmet alımı vasıtasıyla bizlere maddi ve manevi desteğini esirgemeyen Orman Teşkilatımıza teşekkür eder ve bu teşkilatta bulunmakta onur duyarım. Bizim asıl amacımız ve isteğimiz kadro almak. Bizler Bayındır Orman İşletme Müdürlüğü'nde hizmet alımıyla çalışan orman mühendisleri olarak Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun aşıladığı delice zeytinine ve tüm ormanlara gözümüz gibi bakıyoruz. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Hizmet alımı yoluyla geleceğe umutla bakmamızı sağlayan, genç bir birey olarak ailemize, milletimize ve vatanımıza olan borcumuzu bir nebze olsun ödememizi sağlayan, başta Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu'na ve Orman Genel Müdürümüz Bekir Karaca Bey olmak üzere tüm Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatı'na teşekkür ederim. Karlı dağdan aşan gelin, ah gelin, allı gelin.